Ис күнө төрөбүт тыл ванна сурук бичик күнө. Бүгүнгү глобализация баласканыгар сахат төрүт үгө. Тылаһы сүтер симелер кутталлакту. Ону таңга өркөмгө туттубата хумнулла быгыты бүттүлләре сөргүтер төһө тогостогон Екатерина Мосова билим үлөттөрүн кытта. Ырдыста. Өлөн улууттан төрүттөх Айыскан Алексеев сахалы куттах өйдө саналак эдер кийим. Белдетер үсүллагыта Николай Денатын Айысканга уларып кута. Эдер кий үлө хамнаска жыяга уакка доготтурун кытта төрөбү тылынан ырастык саңара кетсе да сатыр. Ол да болор куорат кугунур олого техниканы кытта ситимнеах үлөтө хамнаха тогуз уккуян нучалы тылы кыбыппыппын билбекке каалабын ден кистебекке билинер. Куттанарбыт, жакана, жиксине саныйбыт, жакшыта да орунах. 2-нче Агыс Султан сагылан гуманитарный чинчиге институт үшөн айдыра. Нейлене арас аранатын хабан төрөбүт тылы билиини кетен көрөллөр. Бүтэгин үс сыллагыта куаракка чинчиен тураллар. Тылы билийлере колобра арыт чөрдөбүт. Хэтта 16 хылы үс жахат эйте. 2-нче Агыс Сылгы билиген Агыс Сылы үс жахат эй болбут. Атын бейлерин саха бейтін омук бұхытнан билинейте. 2-нче Агыс Сылгы ағын. Бригенете олар эрим эдер чатыгер ити көрдүрүлөр эбедер онунан тураллар эбедер каратык намтан хеллер Ордук ичче тортутугар сахалы саяга саңа сайды балыскан долгунугар сабрыйтара быгыты деген эти сана жачакчы. Оннор рах кырысыддерге кытта эдер эмен жон интернет куяргар телефонга кам катанан олороллоро. Жаукка бек кардыгар нучалы сахалы буккен кепстер бит мелжак болбатак. Колы бир хеттун бирген жетигер отугар сахалы хаңара хеджер эдер кихи жетин бурогун атыллан тагыста даганы хакалы хаңата үсәңәр бирһенәре ордан калар. Билләрин курду кепсетер кепсетиби саңрар саңабы торгонтын турар. Очытугар дорғон сүтті да тылу хабат сүтер семелер ден етер. Ие тылту хугар сүрағынан бұрынан кығалар тұрулығар Михаил Алексеев дапсы. Кене тәрінен білігін бары керейте кенеге сұрық тылынан саңырабыд. Олхин ие тылсы бұр кәқтер. Етер әрі үрітіндірер суал бар. Сұрық тылынан баран қал бұд саңабыдын. Дегіне қақалғы ханға атынынлар яқтағыпын. Дорхуан жүрелді хитінен ханға рахат яқтағыпын. Мене күнен тылпастағын, ханға тылы айы, ол кылы баппылығына дорхуан хақасытты. Билигин гуманитарны чинчиге институт лехтере термин тыллары мүнян түмен бир дейікке келерелер. Биринчик ымпыктақ чымпыктақ өлі. Сұрақ термині өйдөбілігір жүрелер ие тылынан сол бұялдыр. Эбітер қағыққа бешекке тақсыбытын бірәдіктен сағылан берелер. Оны тәңе ұрут тылжыттарға келбеттерден таланылан мүнянлар. Қалбырат бұл бігі бұл кәнді күрелі Тоқам сөйі етейдігер. Еті бес тұғын шекеріңе. Мұқчалықтан кел біттіл тұл, оқынан барын сақытылығыр тұттылы әдер, оқырықтары бола семелі біттір, оны тұттуықтары ден қаға соң орын бейі сатырар болақ. Жонтығы тұлжы тұғынан тақсықтақ, білімменін сөйі дәксе болағына. Кири тыллары ханнык эгега туттуларынан көрөн сүйрбек айысканан наардан түмөндилер. Александра Акимова народ искусствотугар спортка сыгынаак кири тыллары түмөр. Холбан Улухан Кааска билингите 2676 термин бар. Тыл саппагын терминин орор ки жүдү билектек. Биле эргер бит тылы диалект тылын булан туран кенен хахаты тахтыкта. Кири тыллары түмен бітердіқтіріне өсі ұрытан баран термин тылжытын бешәттіяқтіяқтір. Жыңығығыр сайдыны күтті әтерге дұлы тоға аңнан кирер тыллары тылбастағын өсі сүйірмесі сыллардан сағылан бұтан. Айылға байылығыт сайды түйелбе албан ат, онтан да атын тыллары, 30 сыллырға Гаврил Байышев алтан сарын келлер біте. Құлығыр арас тыллар балылар, оны кейі Олар бірге деген тұл тұға бейі тұттық бұт соған деген. Олар өйтті бөл бар дейді. Тұға бейі гастинсі, ехі жабыты атындық тұға аттағы аппаты дейді. Джон әргелінен нада, оннан бір күрдік соңнағын өмейі бар болуқтақ. Соңнағын деген бір күтісі түнен бергені, оны ол манды қаңырықтақ бұт терминері манды тұттықтақ бұт деген
tuttulara ki niyaktaş cendu iti dikuldu bir geti barut olur. İn sahduçalı ki bit muçatan ki bit temin tullar in sahalı solguyan öyle kayıktan tarhan yaktarı tedihanım. Balıskan saydı künne oluq pütügar 90'lık ödön kiler. Olar eri tıl bar bolana, omuk tığnağ, kerek eskillağ. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Владимир Павлов, Сақасыры, Күнтен-күн.